Tē hinaʻaro nei ʻoe e haʻamata i tā ʻoe ʻāua faʻaʻapu i te fare, tē hinaʻaro atoʻa nei ʻoe e ʻohi i tā ʻoe iho mau huero moa i te fare, ʻa hiʻo i teie faʻanahoraʻa, ʻa tanu anaʻe i tāvirihia nō ʻoutou. E mau hōhoʻa tāvirihia nō te haʻapiʻiraʻa ia ʻoutou i te mau taʻahiraʻa atoʻa nō te haʻamau i tā ʻoutou iho ʻāua faʻaʻapu i te fare, te faʻaineineraʻa i tā ʻoutou iho repo haʻamaitaʻihia compost, te haʻapataraʻa i tā ʻoutou mau huero māʻa, te tanoraʻa, te ʻoʻotiraʻa, e ʻaore ia te ʻaroraʻa i te roʻo o te mau māʻa hotu e te vai atu ra. Tē hinaʻaro nei ʻoe e ʻamu i tā ʻoe iho ʻī tanu, teie mai te faʻanahoraʻa, ʻa tanu anaʻe.